Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Wakirebuya mancho murigereria ogetembe television chinga kechiga chabon mambia ekero ere rituko ria Jumatano ekero tokorigereria egati yari agenrete kobeta nse ngamo bunabono korwase bunge yaito enene engusanano entindi egenrete kwene kiwaroro na boigo ase bali basigete amungana yo bwanchani nigo bono batigeria mutukabere baikeritikoreria Valentines ekero abantu bebangete ikegima gose abandu bakonya kubanga kuna abarachie kwegokia nabanchwa babo na aboigo tokorigereria egati yari agenrete ko betainse ngamo na matuko bono gose kupatikana ninganeri yekerogo keri kyobochori gose ekirogo keri kyobonyakero wa eke ombe kya African Union ekiro bono Muskeraila Odinga abangite kigima naboigo abakenya beariganetie gocha kuganya chikurecho gose obochori obu bogochikokorekana chitariki 15 goika chitariki 15 nemo igo na mange agenderete mono anene mono ase ensemo ya siasa kero bono enkusana ne yuntindi egenete kwanekigwa bonabo no kurwase orogongorori gose ensemeri Azimio ekero obono ekoti ya nyara kubwato koroboti ewiki yaeta rogoteba buna ensemo ya Azimio nerere majority ase ebunge korende ayuntu chiko yakwanire kero twakorire amaya ekero ngokwarigania kegima elinde tonyare kurigereria ayona yanda mange koro ase chinsemo anene mono koro igase orogongo rwagusie county yete ya Nyamira ntokoete eribaga riabene ya Nyamira ne ya Kisii ntokoete ribaga riabene riogotonyora nabo igo chinsemo chire isiko yorogongo rwagusie naro nabo gotonyora ase chinsemo chonse no nyegwetera ase mitandao ya kijamii ase koro magega yechi kamera nere Wilfred Matundura na abo igo kurase studio ya kabiri havila akarire na kwariganire kegima na nchi Matilda obaigwa ekero ngochaka ni ngochakira amaya kurwa bono bunabono ekero abana boda boda baboriwe kubwatia machiko apara ekero bagenderete na ubonchoreria bwabo kurwa ase chinsemo chiria cha kurwa igase omochie obosongo kose ase municipality ya Bosongo ritkoregoro igo banyarete bono gokora kose gochora abarai babo nabo igo abateneria abangao ekero bono baboriwe bonsi banyare gochamo nabo igo kwenekia ekero bagenderete ni biasari biga bya boda boda banyare kubwatia amachikonsi na kwenekia nga banyare kwenekia obotohereru ekero bale ase emeroberio yabo buna omosekito Anko Dipon Asanya agotumanya. Brian Ogaro, having been elected as a chairman of the Kisii Municipality Boda Boda Independent Electoral Board by the Congress, do solemnly swear that I will discharge my duties with integrity. Rituko ria rero nigo abarai babana boda boda ase municipality ya Kisii baumirana asogotiania kiombe kia electoral board kiokera bakegochikora abana boda boda imeye county ya Kisii. Rero iga tuachira iga barai bonse be municipality ase stage chetu 67 ase sababu yemwe yengenche nene ase tole twabere toko baga tutabwatie board at the same time tutabwatie barai office enene twabwatie board twanyechora irero iga tware kwapisha ya rero nigo yari ngeri tukuri nene twate kwapishwa gaiga eyu yabere na obocho nene twakorobochoi again tunda batenga obisi yenye abantu bali batamete ku obisi tukaba bagochorwa bachoro tukuri ya rero abara bagutumeka obisi ya Kisii municipality boda boda Omunyakerogo bana boda boda imeye municipality ya Kisii niga ina kiangamba chikubwaterana na bana boda boda eliokwenda kianga barure bango ilibenyare gukinia amagenderero anime yorogongo rwagusi eko bwaterana bana baminto issues of revenue kiagara chi stages inchirio chikwe match within the municipality
illegal stages. Abantu bara bagotena premium abo bako bana babeti mere amatias echinkondi to deal na bara very chico. Moving forward, that to shirikiana all of us to rete sanity within the municipality. Nonyarabo umunyakirogo bwe kiombe kirigetenereta mang'ana yobogendia NTSA nigo boigaerera obokongu twanyorira samatuka maega anena sokomentekana kwemibasokano na bwigugusiria kwa magima y'abantu. Mwaka uliopita wa 2024 idadi ya Wakenya tumepoteza katika ajali ni watu 4748. 4,748 fatalities for the year 2024. Mwaka uliopita wa 2023 ilikuwa ni 4,324. Umentanayo ni gate banga chimbwa chimbe ndigo chikenderete koira amagima y'abange. 98% ya ile ajali tuko nayo kwa sababu tuna track each accident tukishirikiana na polisi ina revolve around the behavior of road user. Around the behavior of road user. Tuko pamoja. Kwa hivyo tuangalie heshima, tuweke pale behavior mzuri. Hawa unchule bonsi bono nigo baboligo koba maiso anenekero wale asepara. Siri ni kuwajibika pale na tuheshimiane wote kama wanaraida, wale wa drivers, wale wa PSV, wale wa private, ili tuweze kutumika ile barabara sisi wote tukiwa tunaheshimiana. Always be careful. Hebu tuseme pamoja. Always be careful. As a road user, always be careful. Ense munaywe nigo bali bataligo chikobwatia lichi kone na soburundia barabe bakwirirwa egetambukiro egetindi. Municipality etake iri operating na bantu be municipality. We want each and everybody who is operating within the municipality have identified amanyu which kind of person who is operating within the municipality. Promote unity and work in the best interest of all members. So help me God. Ginko ripoti rikata seni kia ukia gatembe kuro ikasumo chiyo bosongo elitera na enkoro kwa Dipon Asanya. Naboigo abamenyi abo obare abatumeki bepara ewetera chinse mochiricha ititi hoika ase omoche gosetauni ya Nyakoe nigo obono bare neki bagochengira magega ye pare yo yabereke gosarekase amatuka mange ose emiake menge gochaka akoroese wa inse yoborai bwae oyoro mubunge bwechinse mecho omusike Jafet Nyakundi bawo kwana chinga kecho nigo bono batebire obosombi nigo bono borachikororo bigo ase chinse mecho ande batebire bono mbachiko twara omugoko na aboigo manganande nachikonyara koba kagoikirana kubwatikana no korosiwa wepare yo buna omusekeito Daniel Ontiri atopoerete oroboti oro kubwatikana no kubolia kwa bamenyi webunge ya Kitutu cha North County ya Kisii aboigo bagotumeke para ya kurwa emaili goikanya koe gwetera ititi iboigo here nkoro na etali gweteka buya na mono chingaki chimbura okubolia kwabo nigo kwairanirwa magaga yogo chaka koroselwa epara yiga kobelami ele korobya obosombi wabo inse yoburai bomubunge wenseme yo musike Jafet Mukaya Nyakundi egentongo gete omugambio Chabeti otoretere pare rami yani toigwete buya tokurunya ko muna bangina bechiro tuchande gete tokori botuko toko trimboka bono muna toretere rami toigwete buya yani toigwete muna toigweti egetambo kirekiga nigo kiagokia abamenyi abaiga negati yabo abo banyorari baga rigosanga negetaseni kyagetembe bakiroka omochaka no moya mariba ime omonto karwari tokobogori nebiye gochia gochipaka Nyakoe twa ochikobekwe gari rubosongo lero ndo chenge para ya beri buna bononja era matega agatobekere mora muji Nyakoe lero kwa togweta ndo sare kobekera bono tubwatu mu bwororo igabone bigibyo ikinyomba ibare ya kwera igari ya kwara tabagisona ndubwatu mo cyane gwetanya chinga kecho boigo ni bakwanira okogokiwo kwaba igoro yenchera oborai wensemiyiga bogokoreka balira gocha kogendera komubwatesia omusike Nyakundi kuna byale tu nse yakabere gusunta sana ngagetu abe na moko mana sana kya musima Jafet Nyakundi na sobo gambi utobegere estima torete chipara amache ebinte binge omushimu oyo tumusabanya samo kwanya matuka mange agenda gotoraga aseito ense ite genda koraba mono ochibosyo
na ende ndo chingage kuri mwese njerere ngia ereje standard kabisa toisa ko endera igabono mwana oyere kora musuguma tore ondo tanye ko sayinsa chia ejo nyagwetiri nganga korare kendo yere kora suguma na tore nere otokonyire eparega nigere gati yechinde chinyinge chigenderete korosigwa ko bachilami ase bunge ya Kitutu cha North nse yomurobolyo bogochencha chipara wetane chikilomita 50 na nye Kulubotherege seni kya getembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Nekero chipara chinyinge chigenderete korosigwa nigo bono abamenyi bagotoka imeyo wadi ya Ariana kurwa ase bunge ya Bonchari baboriwe konyara gusika amagendero ase chinsemecho kubwatekana na kiagotebekana buna bono nigo abantu batamanyiri babeire bagosomba magenda umureto ase pare yo ere kwene kinga epare yo yanyarire korosigwa boigo bagokwana nigo bagokwana negetaseni kiga kia TV kia Getembe TV nigo bono banyarire kuboria gose kuborigwa nigo bono abamenyabu banyarire kuborigwa banyarire gusika amagendero ase chinseme ndigo kiondi nondo mutureti wekerero no gaiga emermo yakoriruga gode mermemi ya eso mwako yoerete bigito mwando Mheshimiwa Simbarati kwagere kibara cyetu twigore iru kibara bono igo moro munorete tu utarakora matukabere abantu basoire ime bagosomba magena bakwere kinyomba cyabo bakibaoni eke namagena byaturabania abantu bandi baruri goro bangere gachora magena batigira marabo ka magena na morigere nabo marabo katigara kini boa ntoko boli neke abaiga bagocha basomba magena yega ngaki bara obatagete abantu banyumba 10 abatokoro kabuna michi 10 bano barange gaiga ngaki ba korora abantu abagoseri binte biga batari kwiriro mugambi report bare ye moigorire yere buya mwabe ko moromu moro jaba kaka paka mata aria yere kwerende yere gasero paka mata yabe bokeire nabo mukora eto gote baiga oyo korusia magena akoreki abwatwe gose abasubati bonse banyarete gokwanirwo na kuborigwa banyare goitaba emirime yeiga ikiagera terime kongu buna bakohirira gose buna konyora bakoye kagera buna omusakito Fatiga Disemba atuberete roboti oru asinchira engikirano nase eskuru ya banyaruka ya Sentikrea Gekendo egotoka ewode ya Ekerenyo abwe bara omonyegabo gochengera rituko rinene ya basubati nemeremo ya masomo a sciences omonyega orawa na batenenere bekiombe kya UNESCO ase batanganwa no regional director o Eastern Africa Omosubati Lois. The theme of this year celebration of the International Day on Science and Technologies is about hearing your voice as girls and women on why you would like to pursue science education, what are the obstacles and how we can overcome them together.
Omonyega oyoiga boigo nigo oikiranwa no CEO w'ekiombe kia Kenya National Commission for UNESCO Dr. James Njogu abwasenere asaba abanyaruka okora omokia ase amasomo y'ekisayansi muna enjira eyemo yabo konyora emiremo eyo anene egokorwa n'abasacha. But today is the 10th International Day for Women and Girls in Science. And we talk about STEM, that is science, technology, engineering, and mathematics. And not only that are we celebrating this for the girls, we are also thinking about bridging the gap in the gender disparity. Kurase ensemo yaye omwarimu omonene w'esukuru eyo y'abanyaruka ya St. Clair Gekendo Madamu Pamela Orori nigo ateba nonye bagochengera ritukeriga nigo gisukuru kibwate oburemerwa bw'ekiraparaturi ekyo kibwenerete kubakonya abana ase amasomo y'ekisayansi. Tubwate oburemerwa kunabona ebirasi bagosomera mbiseni tuganyetie ebirasi ebingi science laboratory tuganyetie itubwate eyemo yereke asogosomera emirimo ya physics, chemistry, biology na home science igo tware konyore eyende itweraneringa yamono nabo igo tuganyetie administration block. Ensema yaye chief officer ogenda imeye kaunti ya Nyamira Madam Mas Mutanya oyo owakilisha serikali ya Nyamira asomeyega oyoiga nigo akwanira ebitambokero bya serikali ye kaunti eyo yakire asogosira amasomo anenase omwana omuiseke. It's both an honor and a privilege to stand before you today as we celebrate the International Day for Women and Girls in Science. This day holds great significance not only for our nation, but for the world at large, as it reminds us of the critical role that women and girls play in the field of science, technology, engineering, and mathematics. Lakini wone message ya yene ya serera abana baiseke bakoro mu kise science subject ya science na mathematics asenge kuchimoto haya opportunities ose ama bagayichika sina mangara basaba subati kuchimoto yake baso Chingaki echecho nigo chose kimikae oyokorija obo MCA we wadi ya Bokeira nigo nere aira chingaki echo na kuboria serikali ye kaunti ya Nyamira boigo kubainyora na kubasira abana baria babwate oborema. Nje samaritango Joseph Kerinde Mikae iwonde omuiburo notumugirango ase wadi ya Bokeira andi gendongo sabe kaunti ya Nyamira gose serikali yetu ya Kenya nelinga abana mbaranya babato baremo wonge babato le mafu etugo sabaya konyaka na serikali eje sabana bali asomo lulino chemi banya wale kadiri ya le mafu so tadegere banya bakwanya kazi magana masomo esege chone go yabekire ase magana omuiseke ora omukia anene asemere mo ya science ingo reporter yegetembe kurasise mechiga chake kendo yego toka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango mchefatika Kisemba. Naboigo abamenyi bechinsemo cha isicha eyo egotoka imeye wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabo nigo bono bagokeire okwagacho gose ogokunywa kwegesima ase chinsemecho igesmecho ekyo kirachi koinana amache guchase chisukuru buna bono eskuru ye secondary ya isicha neria ye primary ya isicha na boigo eskuru eri ya Burabu DDI nigo bono kiachengero kegima kirabono abamenya ubanyare goteba ikene gitambukiro ekia na boigo asiba muireneire oyore omubunge bwechinsemecho omoske Patrick Osero mbuyamono kubwatekana na magendero obunayo anene mono koenekianga abamenya abo mbabwate amache ase enchira ere endonge ekegima omosaketo polkapokara arenge ase chinsemecho ubunenjere yemoyo kuleta umusasoko ase kenyere kigagia isicha yabisi omubunge bw'ekinsemecho kya Burabu omoske Patrick Osero witirase keganja gya CDF nigo yachakire orubiri bw'okwagacha egesima kia mache ekyo kirachi konyara kabage gokonya chisukuru na boigo n'abanyakenya urukurwase orogongoro iga eli kwenyorera mache
abo bagendere ko bagwetire nga yenene asokoboro kwega kwa mache ese kenyore kigyansicha twanyare gosumbuka matuka mange amache gara satambe buna bono abana baito baregaiga ese polytechnic yansicha ya Borabu technical training ebwata abana ebwe amana 200 bana bambabwati mache bagotumia asinyumba cyaba menyete igondi no mogoko sana ase omushimbi gwaito Patrick Osero ebikona korerega abana nchile kembolo tamanganaya ekero murakero uchire go mutienyo yomo etokugora mache bakatwakumia igo twamwire limbi ya mono kurengana mona Barabu niko bagendere ko bakwerera igo amacha yegara kunyara ko bagotoria nene abana bagosoma se skuru yo bubunde ya Borabu skuru ya secondary ya isichamo ne dispensary ra sajaiga asabanya kenyoro bayareire injira bagendere ko bagocandika samatuka magega asukuri ya macha yaiga kurwa satambe tubwata umuchando monene bwa mache asito kwenda roche togotora kabere twamanya goikia mache ka tubwata abana be sukuru bagocha bacandika mache kera alire chitangi twabaire no mogoko abantu baminto na kimoigwete now we are hurting for you ekiagera macho chikurigire chindoche ari chikorora no amacha abantu baguchia 2 kilometers na guchia ari 2 kilometers bono gaiga na sekonyare desert bono benge una konyo tokurwa abana ba Israeli tokurwa kuru Misiri bono rero toikire Kanani kere tolo chitinge chichikono gotogotagabo na kemogote babangina nanyana bo abari mukuru ase eskure jeiga ya isicha secondary na woigo na abana nigo baorokire okugokirwa kwabo kubwatikanamo nigetambukire kiga kyo mujumbe kubatulia sibono bagendere ko bakulira ngamba chikunyara ko bagokolya buya samatemwa nanene omubaro bwa abantu chikunyara ko bakomentekana saja igagwika bachenche sukuru ebe boarding amacha yanakonye kenyoro esoko ba mekeri bali baro bamenyi bororo banyare konyoro bwange esoko konyeka sensemo ya mache amacha yago soka iga chikobe solution ire permanent eko ere ngakia umurakera okonyoranga amacha ari chitangi gakoera. Tumeshukuru sana kwa vile ambavyo umetuonea huruma, mmekuja hapa kutuletea maji. Tunamshukuru mheshimiwa wetu kwa hii kazi ambayo ameifanya kwa wananchi wetu na pia shule zetu na hospitali ambayo imekuwa kwa muda mrefu haijapata maji. Kwa hiyo tumeshukuru. Na bono niko bagendere ko bakomotogyo mujumbe borogo ngorigo muske Patrick Osero asuko bainyora ekiagera niko bagendere ko bagotigara maega asenga kientambe egento bamotogire na kugendera kulira ngamba chikunyara ko bakomusira guchasa matuko ale ebosyo abaraibo mwesimigwa Patrick Osero momotebinga tiganya samo konye nande no tore komokomo atokonyire atobwata mogoko maneno moraria omuntu manyeta amagenderero nende obwate chisemia senkoro yaye bia mona asinge nja moire libagari gieri okorete project ya amachi atochandire miaka emenge eginko report rigatasine keke obwanchete kyagatembe kuroiga stinseme chigachia isicha echo chigotoka imeye ward yega ya Kyabonyeru ebunga ya Borabu county Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara Naboigo asensemo iria siasa niko bono aba MCA kurwase county ya Nyamira banyare gutenenia ebikaro biri bimanyekanete una abunge mashinani bibya biri bigokorekana ase chinsemo ime ye county yo ya Nyamira ebikaro ebyo nigo byabeire bikorawa no yokabeire omospika abwe bunge eyo ye county gose bwe county assembly ya Nyamira oyo kabere gose omanyekanete buna Enoch Okero naboigo hekira bono ensemo yaba MCA batebire ebikarebyo tibiri kubwatia richiko naboigo nigo bono bamuborire omugavana abwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo anyare konekia gose kokana obotumiki bwechigari che serikali ye county ase okonekia gose goikirania ebikarebyo ase chinsemo ime ye county yo naboigo nigo bono uyo kiri ekine keiga gose oyo chakiri oroboti oroikiri ase obusyo obwebunge nigare omo MCA ward eri ya Kemera omusike James Matinga ekira bono muswado yo orache kurigererwa korende ebikarebyo bya bunge mashinani mbigo chikonyara kogendera ase county eyo Koroko mheshimiwa Vincent Thomas Benecha igondo MCA we ward ya Kyabonyeru ase county yetu ya Nyamira
aseri tukoria lero nareta emotion ya assembly yetu ya Nyamira bono mugaso ase nare kurigia ogotenenigwa webunge mashinani abandu bamintu banyamira asama tukarere maiga make mwarorire tokorete drama nganto bwate chibunge ibere ase county ya Nyamira igonda ete gotebaga rero nganto bwate bunge ibere ase county ya Nyamira ebunge tubwate neyemo eteneneire no Mosketa Dius Nyabaro igaria ase bunge mashinani twayetiri ere irigo yani teri ase lichiko boigo twatebire tebwene tugotumia besa chine chons cy'abananchi igaria tebwene tugotumia gindo kende gyons cy'abananchi kuna chigari omusiko yokero natamete negari yo speaker go assembly etokomodeyaira nie egari eria asa assembly speaker roende gotumia igo gento kende gyansi ya serikali egente ke twaroka bunge mashinani yaetigo asa assembly nga ekere getanche iria serichiko tobuga dendo igoro bunge mashinani because it is discriminatory tebuga ati budget nja eteta as public participation nabo igo resolution ye house nja etetiwe naba MCA egere ebunge yo emayo chaka egasi yabo igo. Mr. Speaker, when I go to the rural area where I come from, then the Mr. Okero, the immediate speaker, has divided the ward into two. And he has even told me that I should be concentrating to the other end towards my home, and they should concentrate towards his home. I want to know whether we have two MCs. Why divide the ward into two? This is total disturbance in the ward, Mr. Speaker. Vale 11. Ingendo kibara aite karo vale 11 ekeraba abashimiwa 23 ba attend the assembly gari se weneta koba. Okero tali speaker ye county ya Nyamira asebon. Ebi nabegete koti tigaganya asikoerera egendo biratebe na intubuna MCA ntobugatie mune koti eratebe. Lakini asebono etobado mo speaker ta Dius Nyabaro. Lero una tarenge gaiga mwe iwo mune koti ya beka igotomoete atimukake omo deputy speaker mo skema tinga nere bono igotenete bunge. Your motion to allow debates on the motion to declare the bunge mashinani unlawful is stopped forthwith and recommend the county government to stop planning and organizing the illegal activities using public funds and the vehicles. Will as many as of the similar opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Una konyara na kumanyiria ni gobono engusana nentindi iyanyalete kwene kiwarit kurigoro ase ebunge nene aiga ase ense yetu ya Kenya magega ye wiki yaeta ekoti gosekega mbere kenene goetia orobotia gosukubata koroboti rokoyorokianga abaria bare ase obomo bwazimio na ubare majority ime yebunge enene bono ayaiga nigo obanyarete koyakwanira nabo igo kiro abarai ao banyarete koba bagotwara gusemba itaberanete nengane yo nabo igo baria bare ase oro ensemo ya azimio na barabo banyarete goteba gose ugochika wekoti kwanyare kubwati gakorende baria bari me ya serikali gose bare ase orogongo rwa Kenya kwanza barabo nigo bono bagoteba nigo barachikuganya ogochika como speaker rituko oriarero korende ekotiero nigo yanyarete gwetia buna ogochiko como speaker bwebunge eyonene omoske Moses Masika gwetangula tikwarenge kubwatia richiko gose nkwarenge ngwakorete ekene ekero anyarete gosoa ase abisiyo ogongusana okonene nigo kwanekigwa ime ye bunge nali tukulia lero chingaki ebunge yo yeranira ebikaro byaye maiga yokwenda omutimoko omutambe bwe bunge yo bona ere botambe majority Honorable Speaker, I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday, February 11th, 2024.
okuburukana okwo nigwo gwachaga konekiwa chingaki omuspika webunge y'omusike Moses Masika Wetangura amwarigania omokonyi b'omurai bw'abange omusike Owen Baya eliko nyarakoba gakurwa chiroboti ao imebunge igendukirira ababwatani ao korwa ase ensemo ya simio na kumutanga Owen Baya kogendera nigitambukire kyo chingaki checho omochifu wepo bwabake ase bunge omusike Millie Odhiambo neraniga aimoka na kweralia buna omochifu wepo bwabange asanyarakoba gakurwa lietalia ya Junet Mohamed muna omurai bwabange ase bunge. We'll go to what the court concluded, which is that the Azimio side is the majority. Nigentokirira amajumbe ao gutinana kurwa ebirengereri byabo igoro yenganiyo guchaka no mujumbe bubunge ya Ugenya omusike David Ochieng oyo igore omurai bw'ekiama ke MDC oyo otuguterare egetambukire kibye kigambiro. Another law we pass in this parliament on coalition making, Mr. Speaker, it is presumed that there will be coalitions, people will leave coalitions, some will enter coalitions. To be by having it in the present tense that it is from time to time. Asensemo yaye omusike Silvana Zosoro oiboigo ole omochevu ase bunge nene nerenigarwa ekerengereri kyaye esatabuna okona chagwe kamboro gwesiko bwatigwa nigo emirobiri menge ebunge gose bitambukiro ebinge ebunge nyariko bagegwetia biranyakoba bigonyora asa komu gose birabasiko chigotu guterwale. Several decisions have been made. We have formations of the committees that fall on the majority, minority, chairman, the committees that are supposed to be led by members from the majority side, and the committees that are led by the members of the minority side. Does it mean, Honorable Speaker, that every decision that has been passed by the committees, or any report that has been passed by the committee that falls on the minority, as it were then, and the majority, is it rendered mute as it is right now, Honorable Speaker? If going by the judgment, if we read of the judgment, like they want us to define it as it, just on plain paper, Honorable Speaker? Asensemo yaye omugumari bwe county ya Kisii omusike Donya Doris Aburi nigo arwa emubwekano asate yabuna njirete yomusi Wetangura alingo chakobabuna omo speaker bwe bunge onye ensemo ya Kenya Kwanza tiyabwate abajumbe abange ime ye bunge. If we are debating, if you didn't win, we didn't win. I'm in Azimio. We didn't win the position of the speaker, who are the majority then. That is, yes, that is the answer. You should answer. Who won? Who won? Put the question, Mr. Speaker. Who won the position of the speaker? Then, who are the majority then? And so, just looking at that, we need to also ask ourselves in Parliament that how is it that we have a judiciary that does not follow the same laws that they are supposed to apply and interpret? Asensemo yaye omujumbe w'ebunge yaralienda musike Otenda Moro nigo atebabuna lichiko lisiko bwatigwa nigo obumubwasimiola umoja wa Kenya Alliance ubwenda kuchaka emirimo limolioka muna abange na koira oburai bw'abange ime ye bunge yuo. This matter did not go to court in vain. The contestation, Mr. Speaker, was your considered ruling of 6th of October. Once that ruling is quashed, you cannot then, Mr. Speaker, with due respect, come and say that no decision has been made. The consequences are two. One, the leader of minority becomes the leader of majority by operation of law. Chingaki chingwana aonchiera korwa ase ababunge nigo omuspika webunge omusike Moses Masika Wetangura atayabamuna kubwatakana mono kona chokwo kwekinekyo nigo bono emiroberi yonsi era chigotenena ase bunge goika onyale kabaga korwa okuna chali tukoliangyo jinsa isano na isato nenusu asanyara kabaga komenta buna ekigambero tikebwate nguru chiyo kwenekia mbarabara bange gosabake ime ye bunge. All of you, and advise you accordingly in the afternoon in the direction I'll give. Remember, as I said, the court quashed the decision and the ruling of the Speaker on the declaration of majority. The court has no capacity, has no power to declare who is majority and who is minority. Haron Ototo, Nyangiri, Gatembe TV.
Mwancho murigeria iyo nero siasa igenderete ase ebunge yaito nene aiga asense ya Kenya kero kwa igule nga ekoti tebwatiri ibaga ryo gochaka koena no gochika gocha ase ebunge nga mbarabi barabange na nde mbarabi barabake kolende buna oroboti rwekoti rwarenge koerera ewiki yaita nigo bono asense meri ya Azimio oyore omobunge omanyekanete buna Milly Odhiambo arache kobanere chief whip na boigo ori omanyekanete buna omobunge Junet Mohamed oyo Suna East nere obonete gocha koba oyore majority leader kose umurai wa barabange ime yebunge aire libaga ririae oyogenderete koba ikirugi omanyekanete buna omusike Kimani Ichung'wa korende nigo bono Ichung'wa arachi koba asense meri ya minority usabe minority leader na boigo oyore omusike Silvanus Osoro bono tago chikoba majority chief whip buna amatuko ayoeta korende ekero kwa igure nigo bono abo banyare kusanga ebirengerero byabo ekero bono eburaburu yanyare tukonekiwa ase ebunge enene igoro yengane yo korende ne omuspika nere omusike Moses Wetangula ni gatebire ekoti tebwatiri ibaga ryo goitia ebitambukiro obunebyo ase ebunge enene kwa igure buna women representative we county ya Kisii omusike Doris Aburi agoteba onye ndiri Azimio baringa bange kango omuspika Moses Wetangula tariere osoete ase ekero gekyo naboigo omobunge wa South Mugirango musike Silvanus Osoro ere nigo bono anyarire goteba ekigambiro gise kubwati gwasikira ebinto gusikira mang'ana agokorekana emeye bunge nigo bono ebunge era basa konyora yasiririe oboroso korinde kogenda se omutumo moke nkoirana twirane nere samienda tunyare kurigereria chigazeti chiri tukoria rero Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere Kitembe Television ekeonga kiamamogusi Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabego kurose company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabego n'ebintu bigutumikase e bathroom mbabwate kitchen sinks nabego ne tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi korwase company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972 Kitembe Television ekeonga kiamamogusi 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanam ntatengo tebi ga Makopio engombe ye ga yaho entere yirurete ebine biyanda mama ke muntuma engombe ye nigo okochikwaje tikasiko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo edukanere gali ekorukunga enokem agropet enokem agropet
Enokem Agrovet Limited. Enokem Agrovet. Straight. Wanafanya kazi gani? Na ng'ombe yangu. Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko kendo ko no namba lioko. Yoko siye kenyambi iga right direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrovet. Ego tiri na kerege to kiko rukio pole misata. Amangana je chingo ko kutuka. Enokem. Amangana je chiombe. Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige kutuka gali chogo. Ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono konyora. Enokem Agrovet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amaguta seli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibeng'ombe yo chiko chango kobe. Mapema sibeng'ombe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao, yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igo bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iliya gatigati wekarigori iliya batabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate katika electrical installation. Pia wana vitengo zaidi katika kosi hii: mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi, hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Gitembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke to menyere buona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole nyanta kama. Nancho nyome. Mche. Ya. Tena na bunole. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama. Coming soon on Gitembe Television. Ekeonga kiamamogusi. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom
asura achagwirigiria amabati anda usialia utagiti showroom yaito nigo ere engare iyuerengia na woigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime ya tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo chogotebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na woigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange inche no munyagitari clinic maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twara muchanda twakwa amariogo na amarioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amarioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nale tukurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Enokem Agrovet Limited ni gomono ba ukwarigania ayumureme chingaki chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarobale ne petrol station ya Shell kusa orosegeru wabo orunene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 kusem 0115-318-887 kusem 040-186-688 kinya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence settling your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment.
Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Na batebi na mbasira kitoronigizi ego kanza mochimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa sisi mimbu yetu ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kerie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurgwe ga sikuka ukutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragire onyange jonzimbi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chi chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro osewa kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo ke nyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori lyomubuko o Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni kubarareria free surgical camp tariki sanu wege tariki 14 cy'umutinyi gukabere omukoyega asenya gitari yo ya Christa Marian baria babwate omochanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano inchu nechishiringi chimibere choka puna registration fee balia mubwatesha ngwanchirwere litkelyo abantumbali kigwe asumurubelyo sha batari gwakaniko kindi gyonsi onye kurumugaka ubate myaka 45 gukiguru inchu lengege kagarana bira toke prostate cancer yatulire asumubero samange bakresimi asa 0720 266 999. Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere uzito somya bamuraba kikuya mandegere Karibu sana inde mwancho murigirire inde tunyare okoerera ari asechi gazeti cheito gosechea ense ya Kenya ritko oriarero samienda. Karibu sana. Thank you so much wakire nyasaye no myo tegorere on Wednesday bakoroka tichi gatatu ekigusi tichi gatatu narario roche akunete ndo chenga siasa ya bere ntindi mbono lakini turarigereria mangana ari ya ekyombeki ke konyara ko rank gose ko be ka chi county ge kurigereria magendero ase chinsemo ke manyekanete una info track Kenya letuko bwato ko roboti eri tuko reigoro ekere koro kinga e county ya Kisii eri namba isano nemo ase chi county chiri chigendete ko koria abuya na boigo to kurigereria
county ya Kisii ere number 6 kero kenga 47% nero ogokora kwa ni gukore kerengo kia 40 na 5 nebere igoro yemia na tukurigiria stage county chire kocha magega county ya Nyamira itine county chitokunete twensi of course yeah Chinech County chire asorogongurwa Gusii that is Nyamira and Kisii County nanje naro choroboti orwe munarwa bateba number 1 mtubwate Kisii County I think we were number 6 tarwa yes number 6 in terms of performance alafu togo chase governor Karare number 7 yes so you go meaning that proximity na beira ngange sana alafu naro chichi sababu chikogera some point maybe amangana each county akole mazwa ase chirichi performance bobe tunda Nyamira ngo chando baadaye bakatebanga corruption na chichire the leading butambe corruption obukurumi na uboko nyarabore igoro obukurumi mismanagement of county funds bunabono chirichira allocated to amagenderero alitokurukanga 30% chibwente go chibasi chiko na rob chiacha bano gusigo se Nyamira 30% chibwente kwenda asama gendero bagateba reason number 3 there is a poor implementation of projects because these governors karabare kwenda se chikura mbate betenga mbakole bintu giti ande mbiro chi project njiro chiarenge that is poor implementation as a county alafu tubwate poor services mwana mangana health mangana ECD education mate SMIRIA abana chekeche by the ECD no bara as a county level igo nero mbaranyi implement so those are some of the reasons as to why bakote barende chitaraikirana again dokena Matilda for me I don't know which criteria or say parameters bago chibatumia rank this governor governors I could have to know inkeke bago tumia kuikira batebenga maybe Murang'a county buna monere tangaine why are they saying are they going back to the promises the governor said banyoranga out of these promises HA ikiraniri maybe 68% igonga I think 20 what 28 22% ikotarakora bono igo nabere igasi enkongu lakini rende according to the way twarorire gabwe Murang'a nere bwate 52% irumu kangata nere bwate 68% so we could have loved why check clear what are the parameters and where njena nyako ba msemoki lakini ekero kurigere bakurigere chi sector au unachanya lile guska kurigere buna chi wizara unabona yechi semi twarigereria eyo bochenu na boigo nonye eriye bintu kurigere nonye bintu bitoncho kanaine mangana na mange bakurigereria ekero okonyaranga nande ese county ya Kisii ngana temete gosene chiete bosio ase amangana ali yo bochenu otetiga bono sam ekero in as much as infotrack negenete ko ranke chi county ga kwa manya kwa boringa Kisii County it's the same county okonyoranga nande bono abantu mpakendete korera amali gote yestinya gitari it's the same county ekera abantu bakendete korera nga eubi ya ichoire amacha atwalire mochando kwa manya gosinyonga ki onyekere namba isano nemo a country go say Kenya is a country kaitorochi esenjikero okurigire go sobori o momenyi bwe county ya Kisii na bwe okubori no nyabarai amaine amangana umuchando norororo amangana naraponte kurigirerirwa osikumorekerwa asenjerere ngikirano lakini ngaigo ngantundo temete chi county echiga chinde chire musimagega chiruchunga kichire chigakorete bubangana Buna bono, the county ya Nyamira, I have no issue na Nyamira. If they say Nyamira is one of the worst counties, I have no issue. But because we all know Nyamira a problem, I think Nyamira it has a problem and you can tell nga ni bwate mechando, ni bwate issues chae. Ye ndo bwate chi county lakini na Nyamira nero. We have issues all over Chisegi Choko. Buna last year by the way.
chisegi ukora tagure geita ukora beka none nyomba yo MCA umurero kurwa bwe no manyete no entu kiteriko chianya garoro. So you can tell the governor of that place you need to look at amagendero a county ya Nyamira ngakia when talk about strategized gara abantu banyoro bokorere. When we are having a report gego changa some of the corrupt counties, that is where now you see Nyamira shining. Ego top. Ngarani goika service chiko korekano chibene bintu oruetege ntokeke. Bako genda se Senate bako bulunde documentation of this and this. Bado kwanyora ngamba bwati bato munka ngagenda mora these documents. Amangana ghost working, even the human resource ororo. When no liyo tenete gasi bado tayo. So you see we have a problem. Governor akero aike ubose Senate. Okanyora umo senator umo senator umo skeo kongo mbogeni kako mubuliri swali kwanyora governor ochire kubulia nga alino akwenda kumusambiriri. Yeah, nande siasa nentindi amanya batabanga narena netu kiteri konyagera. That's why it says no money. Lakini ndende gaki for the sake of abantu baito if you are an elected leader and you have an opportunity to kurigerera getembe because anonto kwa mangana mai kara akora again to kirigwa chaurere tu kara akora justice to people materiri yamonto whichever the way whether chikura toilet free and fair kakini kwenyoriro it is your mandate whether these people baka gwakere kura usemba gwakereti kora magendero na ena liyo kutwara blessings utetigabona nende kwarigerere county bune ya Nyamira umetekera sekero kirikenda abantu barahirenga gusumancho murigere yarahirenga aya namangano konyanga county gosekero kende kaoneire oronoro botiro kubwatu kwa ne kyombike kemanyikanete buna infotrack kwanyore kyombike rikia EACC kikurigere amangana yo bokurume kwanyora kyawe kire county ya Nyamira nende komenya kurigere ya sam ekero to gukora no nyamangana mayeiga nkorongo mugavana bwe county ya Nyamira ngote mari kwigora project chinyinge sana buna ange insechu ikibere chia etire na nyara kuchaka kuigora kusena nyara gwacioreria ebiragita biokore ma chipara au ase county yo ya Nyamira lakini kwa nyora the same county no ere eko ba ranked as the worst chibiche chichiko chache mitandao ose amangana yega tokonyora twasanga no mwancho murigerere nkaya korwekero okojorangana ndi county amagendero ntoro chase chibicho mugavana ngwa kare chibicha ne biragita byare machipara ogenda chinyakitari obwato kamariogo lakini ikego ikaiga ase ekero ebyombe obi kurigereria kwanyaranga manganare etofauti sam amangana mpi are buchiache so na ba governor gusiningi gekoba inchomanya yesterday I was having the same topic body and I can tell you for free abanyamira bagete simi I never saw anyone who was supporting Mugavanova. So I want to believe that whatever that was produced was true. So we are in Kisi County and the Nyamira people, they called. Are you agreeing with the report? And the majority of the Nyamira, everybody was agreeing that indeed Nyamira was the worst. Nyamira is the worst. Lakini no manye tuise kukwana na bara ikuru hasi chinsemecho mangana orobotyo konyora no ngorurunga anyway ayo na yo agendererete to kurigire ya nichi gazeti charero na ebunge nero ne bwata ayande amange sana ekero bunabona gazeti ya The Standard ringana rimwamo egoteba na House of Impunity order. In spite of a declaration on who has the numbers in Parliament, debate raised on the subject with Speaker Moses Wetangula expected to rule on the matter before the decision is heard in an appellate court. Kero tokorigereria ni gobono mo speaker abwe bunge nene Moses Wetangula litukoria lero arachi konyara koena na ogochika igoro yengane yembara bibara bange inde yebunge na ndembara bibara bake abara mbanya
banyarete gusange birengerero byabo kwegwete omo chief whip oyo orase ekerogo bono esinto tararusiwa omo bunge o South Mugirango omoske Silvana Sosoro kwegwete munasangete ekerengerero kyae na avoigo kwegwete mwakilishi wabo sabati kuri county ya Kisii na Kanyara okwana ekerogo no rochenga enyombe yeiga ose enyombe yeiga ya bunge nigo yabeire impunity amangana kwandera amangana manke aiga ekera asekera konyoronga ukungusana nangore ime ije bunge bono batikire gukwanira amangana ali abonete gukonya abakenya bono ebintu bachakire kurigereria amangana asiasa ngore omuvugi gose ngoro ngobwate egetarie kene na ase bunge imetinga ngari nkira nyare gukonya ase bono iga. So as I say Igor actually had an opportunity yukurarigereria bunge for both bonds. In fact, the Senate and the National Assembly, you couldn't imagine even as a Azimio in the Senate while the other side of the majority. Excitement. You are also your brother and I because I think in the Senate the Kenya Kwanza are the majority, but I was surprised that you could see Wabasefuna no waring the other side. We should copy, we should we should implement again to quote everyone. I don't know. So, but I had an opportunity goro yoko rikire bunge the proceedings una challenge and enchira barenge ko kole kwerende barenge konya ko rule their views. Umanyete there are some leaders when we kerotu abwate emaja tari emaja ndayiroke kerotu abwate ukubwata na kwenegetwe kumuraibu ensano muraibu ODM Raila Odinga. There are some leaders who said Azimio was not there. Are you aware? There are some people, leaders within the Azimio, Azimio is no longer there, correct? But here we are, you should be the majority, and I think now, Azimio now, onye chinga kinchiro Azimio, because everybody, not ODM, not Wiper, not Chibiama Bibiarengo, they are now talking about Azimio. It is no longer of an ODM. It is no longer of Wiper. It is now Azimio. Correct? So now that's how we are. Like when it is a time there's a time they come together and there's a time you will see them separate. ODM yoka ya agenda ekatuara oro embere kuchia serikali paka produce even the CSS. Right? Now that section of Jubilee, not Azimio. To an extent that some leaders declare themselves as now the official opposition. Like now when we are having the issue of who could discuss who is the majority and the minority, now even the ODM itself now comes with we are Azimio. Judges found that Speaker Moses Wetangula had violated the constitution. Nga ekero almost Moses Masika Wetangula nyarete waso IBC chitariki emeronge vile na kianda mutinyi okianda mwaka 2022 na kanyara gwete nga Kenya Kwanza kose abubare asense muri ya UDA abange na ubare abange mbe ye unge ngati yarenke kubwatia richiko kose katiba yense ya Kenya yunkorengana nabanachi ebina abo bono banyala tukubatu koroboti yoru ewiki yaeta bono nande ekentoke ochikyaba Kongo aiga ekerukurigereria engaki yega ba kurigereria mangana a majority na minority kose okoba okotwara ababunge abange me ye bunge nene nigo kugocha tinga kichinde ekero bone gasam ama ne bintu mbire bwana te kurigereria kori netari kurigereria amangana ayo gwakachikura ase kose amangana buna ega onye ba kurigereria gerinde bachikoneke amangana buna omuchando yo iga ogenderete koneki wa sense moyo bochenu no chie kurigereriwa buna bono kero kwaroringa ense ya America yanyare ko withdraw ekero barachi ko imoki kose ko chaka gosokie emiswada iranyare gukonya abakenya buna sensemo yo bowenia asensemo yechisemi lirolyo nenyare koba engia korinde eyo onsiasa
nabo mugano yora se page ya kane gazeti ya The Standard na recommend regento I think Matilda our constitution nero 3 ne bwata some problems some challenges akagapo ngari karo muna when you look at ega majority leader ego tebanga nero wente go implement go say go support policies che government ego which means singa ne constitution everything specifically a leader of majority should be from the government side. You want they identify thing like ne went maybe cover from any. You went to cover ne went to cover visited didn't from any na went cover never no want to opposition na ba cover the majority as much as babwata numbers and mora ina bokora ko the minority again to kere kyo mweri umanya ko kendra. In future, we need the way presidential petitions chikobe kwa say court tuatabanga within 14 days. Chiwenda koba chabe determined. Like something sensitive like this. Konang enemy yakebiri it's 2 years, barely 2 years. Togende takorengeringa ngakyama gendra bantu kono abantu bande barengere lyo bocholi bogoche. In future, mbawenda kopeke ultimatum like in within maybe some 28 days. Again tumuneke konange tuakemanyite almost immediately after baso ire bunge pakeke no nyankoti kebe determined injire yo rekori chinga kechi tokora ne tomanye tari kere serikali ye ikirega it is 2 years yes 2 years na liko chako totainga huwa the majority akira abantu bande bajire already they are sleeping with the other party and now to isakwira na back now totabenga tigeto bare biyabi do you think Azimio will be the majority even if they deserved some lakini kolekana nili chiko ekorokenga SMO eriego se ekiombe kirikira tokeke bwate ababunge au mubarori goro bwababunge nakike bwanete kwa the majority side bose totebe onye ODM ke bwata ababunga bange ime yebunge na bwabwenete kwa the majority side igo ekotinero ne bwateri bagari aeri okwegerera enganeye korinde ekiroro chenga engane yu yarete teribirira litindi esengenjo siasa ya Kenya egoswa baka ase bunge yaso abaka yabwaterania ebigambero korinde ngane yo ntochi koyerigire yabuna barache kogekora kosibuno mo speaker bwe bunge arache koetia ogochika ritko riarero na ne bwate ase page ya gatano kokwanirire aiga amagana yekiombe kirikia ANC Amani National Congress kia renge korawa nere Musalia Mudavadi na avoigo kiombe kiga kia UDA ekobodenga merger or takeover inside ANC UDA deal nga ekiro ekiombe kiga kia ANC kia nyara kosoa kose kunyera se kiombe kia UDA nigo bono ababunge abange batigaire kwenye njia panda ababunge mbare batigaire batamanyeti baso ime ya UDA gusebarigie byombe binde ebingao banyare kosoa ime kobwatekana na kiria nga ANC bono nigokere ime ya UDA umugano yore se page ya gatano gazeti ya The Standard na tukorigereria iga ase chi county amangana ya iga aya scorecard gose Infotrack ranking county scorecard Murang'a Trans Nzoia lead in agriculture buna kwenye na kumanyire sam ekero kuri chi county chiga egatia mangana ali akogera chi county cha Tangana nkurigire bare chinza mumne chichobo cheno mangana yobolemi kuna bono county ya Murang'a Tangaine ase neri ya Trans Nzoia kayebwatia ase amangana ali yobolemi ekero the infrastructure is a key challenge with the national main score for roads and transport at 42.4%. Nande kie korigereria gose Infotrack kiga ekere kie korigereria amagendera ali Tangaine bono obwagachi gose okorosi wa ogwechipara na chi amagacho nara Tangaine ase amangana ya magendero gose chipara kero korigereria nsemo ye chipara gose wizara iri ya roads and transport nero bono echiete bosio kigimana ndekero korigereria abara ya bange ekero obakonya korichira no nyenga mpachikorwa magendero igento ikenge bagochi bamulikira muno ne chipara bakwana mangana yobolemi obolemi na chisemi lakini rende chiparanga bono na chio chabere chikoroswa mono ase enseme iyo na umugano yore se page ya gatano na rimwe kere gukwandira amangana mange
na boigo kanyara kubika buna county icio chibete chigokoria ase county ya Kisii ekorokana nganero nebetike gokoribia sense meri iyo bochenu buna konyetwa kwaneire engane iyo korinde abose county ya Nyamira South kerengere kwanyara busanga ne kerengere kiawo buna konye wate biringa county yu nga kwanyara te konyora ebirengere korase abamenye biti ebe county ya Nyamira nga county yu nga baitaberanire ne koleti ibobe ekyo nakyo ekine kerengere kiawo stam nande to korigereria aiga ne bwate amangana egendete gukwanira aiga yo bochori bwekiro kirikia African Union Chairmanship ekero egotebana we are footing our own Addis bills MPs ngabono ababunge nigo begereire nkwaroche nande nga ababunge witanie mia ya mongo chibare ko gende nseri ya Ethiopia korende kura elio kwene kinga abanyarire kwene gosego chikoba kirori ngo mosegeta oyore umuraibu Azimio gose umuraibu DM Moskerela Odinga ekirabona gochi kokorerwa gose obochori bogo chikokorekana weekend ere bosio tarike 15 na 15 nemo ekero bono egotebanga ababunge nigo batebire nabo bagochikoenekia nga nabo bagochiweakanira ototige chibasa chire chigo chikobatu kwa chinyinge chiko koba ababunga baiga wetani emiemo timbanyanga nakibagendete gwakiririo giboniga mbarabia bange ane mbarabia bake erinde ekerego ika chitariki echo serikali emanye buna ekobaimukia gocha asense yo ya Ethiopia korende ni gotomuganiritia maya esengencho chikurajiriere na ero monyene onyare korwa roboti rogotebanga gose nanyarete gotebanga aire taira onsimbuya yes at home ere maite bona gasai ere na bwate na inkate home is the best taire ti eu bas ngochare gaiga na ndetoira ne siasa back to normal business so I don't know abomo bwabo mboge I don't know lakini rende tiga tora manyanga by Saturday how it happens lakini rende as a Kenyan iko tokuganira murai bwo mu Azimio tumaitingo yorengo gosizo yoro still yoro Raila Odinga tumaganiria maya kare ase gakwanda ase eyutuyanda gotebinga by the he has a high chances munabono inyuranga na arabete a high infrastructure envoy ribado AU na wata very huge connection na bara ibense wechinse Igor Raila is a pan-Africanist and we are hoping that although we have some factors rende tuisako chirigere buna bono wisakoro gerere Mohamud oyore a main challenge ya Raila Odinga sometimes anapokugereringa those Islamic countries if they decide to vote their own because Djibouti is Islamic irenga to what in Africa they are around I think they are 22 what if those Arabic countries Arabs and are Islamic they kind of like what if they decide like Musa Faki Oyoro a factor ya Greta Kaira it is the factor of Islamic a support from the Islamic the Arabic and then we have this Francophone the French because Djibouti also talks the French. What if they decide to vote their own? Will Raila Odinga be secure? Correct? It's not a walk to the park. As a Oburai AU, but we are hoping that because of that Pan-Africanist, and when Raila was an opposition leader, and our was associated in opposition leaders, will their leaders accept? Are you saying will the East Africa supporters? Last time we missed the 4 votes for East Africa. Uganda didn't vote us, but we are hoping that this time round, from the East Africa, they will vote for us. And even though we are praying that we are hoping there's something good. Na boigo ntobwate amangana yega ose amangana vetting for ID seekers in northern Kenya
ekero chinse muchiri cha orogongo rwa Northern Kenya ekero bono okubora kwa morembe kwa nyarete kwene kiwa ase chinse mecho niko bono obachagete koba bakoringoria onde bwensi ochakoriga ekebande gochakoba omo Kenya nigo are kora muri kwa kegimo yara kwene kiwa nga naisani gusina bonete konyore kibande gyokoba omo Kenya korende bono nigo engane iga ya nyara gutuguterware ase amatuka bwango iga korende nigo bono bari bamanyekanete buna experts gose babwate obumanyi bori igoro batebire ugutuguterare kwa vetting okorigererigwa gose okoringoria abantu nyuma bataranyore kibande nengana yengencho ngabono bari babwate obumanyi batebire tiga abantu barigererigwa bamurekwana nemuna baiga bakoru Northern Kenya bataraegwe bibande bane kiwanga amaine na Kenya na ndi babwenerete konyora ebibande ebyo ayan nkubatikana ne chisegi gose engusana neryo konyora egendete kone kiwa ase chingati yense ya Kenya konyora enseri ya Somalia na boigo ense ya Ethiopia korinde enseri ya Somalia nero yabere kegutwara abantu abangi abo babere bagutwara engusana no aiga sense ya Kenya anene mono abantu bari bamanyekanete buna borana nigo bawo chibanyora chinga kichinkongu sana kero obakonyora ebibande amangana yo negara CPG 10 egazeti ya The Standard elituko oriarero ayo naro are ase gazeti yega kusina arara amanene kima ase gazeti yega ya The Standard some gazeti ya Daily Nation. Okay, toko kenda so wanga mone singen chebyo gazeti ya The Daily Nation igegota banga Sha Tycoons link in teachers insurance us igonga gaiga omo nyeno ulio tenete gose ulio ore ogodil na mangana Sha gobagota bagaiga nga na bwata na inde agota banga akurkunga ya yeshe Umesh Saini is the beneficiary owner of Medical Administrators Limited, and the bill is healthcare, which are the center of 55 billion teachers medical insurance controversy that imploded recently after some hospitals withdrew services to beneficiaries and their families citing pay arrears. Pono mungwana nara utenirita mangana Sha Tycoons obako lead insurance yue agatebanga chiba essential 55 billion chibwata utata na madeni ya mange airire abande ku withdraw kurwa ase semeywe alafu gaiga yo mogano yo konyora ase page ya kane alafu tubwata gaiga page ya gatano na kabere wetangula to rule on the majority ekitwanyare ko batago kierera asobwikirano asirit kuria rero ngari tukuria rero na libako to decide who will be the majority and the minority ase ebunge area nene alafu togosko gochibusie umugano ne bokonyora ase page ya gatano na kabere ase enchira yobo ikirano gekwegera rero by the Amazon's PR jibunge asaba Kenya bonse because this is a very critical issue egere agente kiamuli once and for all tirane ase biashara bya kawaida asaba raiba kwenta kwene kyangano ne chibasaris chanyare ko bachikwenano ochia asaba na beskuru egere bagenda ase skuru alafu inyuranga iga omongwana naro yoga okukwanga agakan nanya ko baga gusiriyo bugima kurende mwana waye ndo chenere bagotebaga oguchiko take over kurwa ase ise anyare ko baga gotigera igo mugano no ore ase page ya kabere ya gatatu nabo igo ya gatatu igo nabura nyoro ko bago konyoro mugano yu asinchira yowe kiran akurukonga His Highness Rahim Aga Khan 5 lero bono gochiko take over ko wirali baga aririae anane mona alia sokoba omo imamu asendini ri iyege Islamu Aga Khan no tobere to gonyore kera sekero amangana aye chinse mo sichi yagitari naboigo chiskuru nchire ense ya Aga Khan chi hoteli chinyinge naboigo ebyombe vinge ande twarigire na bona nyumba yoboralia ya Nation Media Group aiga sense ya Kenya yo kolete gazeti ya Daily Nation kira lituko nero noeri ense yobrae wae oyu o manyekanete muna Aga Khan bono momroe nerurachi kura ase amasabo ye dini ye Islamu aireli baga riri iria ise The leftovers Kobose Matilda cabinet approves 4.2 trillion budget igaiga bagotabanga 4.2 trillion a budget yera chikurigirigwa for additional expenditures like puna wono ndobwate
supplementary budgets so ba approving bono iga 4.2 trillion na bwenerete ko approved egerenya ko ba koremeremo ase ense ya Kenya timaitinga no bwatinga no rakwanire korabo se abo tiga bachi approve lakini nandikiro onarigereria egazeti iga ya The Standard yanyara gukwandira gusene bwate bicha ya mawaziri buke ganja gia serikali ekero yanyara gukwandira nga abachibe sanchirororo chinde chigo chikomente kana se ogo gose chibe sanchire ke ganja ke go chikobwatoka chigo tumeka echo bono chirachi koba nganigo bagutumika chibesa chinyinge gose serikali nige go chiko go spend a lot gose koba reckless in some way kero ego tumika chibesa nga with a focus on lowering cost of living and expanding the tax base, government intends to spend 3.1 trillion on recurrent expenses and 725 billion on development. Ngabono asekati inere yama gendero kose obotumiki mboro konyora ngekero asekero chibesa chikubwatu kucharoro ama gendero naro amange okonyora kubwatu kiruchi besa kuruke ganjage serikali kero asekero atanya koera atanya gotoboka atanya gutabukiwa kurinde nganande serikali gose oyore omwaziri wikiganje kyo onyare wanjira nande ngachibese kinyare kubwatuko chizo ase amagenderayo nga recurrent expenses gazeti ya Daily Nation Sun show court order on majority party the Dress House business of course rit kuregoro buna dango tabinga na bokonyora se page ya gatano na kabere asabono amangana ayega majority and minority agenda tokoreta ebi gose ebunge ata stand whereby rit kuriero entomanyanga nkikere ase ensemejwe I think na rara manene ase gazeti ya the Daily Nation homicide unit grows into bureau on rising number of murder cases. By the way, yeah, it is of a concern that we have a lot of murder. You say ebi nabiri we say ebi kora biri byo go itukwa bantu go biya chakre koba birigoro igo nakiga iga homicide unit grows into bureau on rising number of it's something that should be addressed ngwaro chegorolit koregoro muswati na ru tabana baye batatu neraga agekora igona kitoka tebanga kero mechando ya tokire look for better mechanism eywe eragere maybe andake umuntu gwa kwanyara koba gutwara omurembe na nkagaria anonsia smorego aina rara manene ase gazeti ya The Daily Nation kuri no nyogota ite gutwara egazeti eywe nabo oragende onyorere egere onyoro mangana yu asenchira yobo ikran ya Taifa Leo yagotewana kizaza bungeni ebicherene nabo nebicha yebunge nande ntukonyara gukwanira yo sengenjo ngane yo nigo agenderete nande ya bere to koyirorera kero asekero korwa lituko ria igoro kurendo mugano yo nigore ase egazeti iga ya Taifa Leo page ya kavira senchira engikirano esegota kizaza kilishuhudiwa bungeni jana baada ya wabunge wa mrengo wa walio wachache na viongozi wao kukalia viti vilivyotengwa kwa upande wa walio wengi buna kwenye wake bikire ababunge banyarete kuikaransa ase ensemo eri ya majority abo kwenye rabako ikaransa ase minority side nani tukurigerera nga IEBC mpya kuwa afisini Aprili ngabona kiombe gose baria kianda banyarete gochorwa bachigochora aba commissioner bekiombe kerekia obochori ni chimbe kia IEBC goika omotienyokane bono mpabonete gutoka basoire abisi ngana bekiombe kyo gose nabo bari committee eri yanyare kubwatoka oroboti hirogote banande tubwateiga oburire wa Ebola gose Ebola virus bono nande bwanyarire gochaka kwene kiwa kura senseri ya Buganda ase gotebanga umubaro bw'abantu kianda nigo gose onyarire kwene kiwa asenseri ya Buganda abo batokire n'oburire buri bwa Ebola na nebwate aiga amangana ne egendete gukwanira kubwatekana bunabona mangana ya bari abana chebina nebwate bicha ayo kabiro muna chebina umokoro o Judge Maraga na abarai bande na boigo amangana ye koti ntori kusamangana yo ye bunge ntori kunyara ko ya kwanira aboni gana inde ekero
nga hisia mseto akionyesha Maraga akionyesha dalili za kujitosa katika siasa ngani gobono nande siasa ntindi yachakire kororekana nga irachikonekiwa ekero oyo mo Chief Justice Omukoro Maraga anyare kororekana nga nachigwesonania asia mangana a siasa ayo negati yari aramange imihiga zitiga ya Taifa Leo sam rero ngwa wate edondo asingincho yeviro rero ntubwate dondo ntochito yiri tukuria ankyo singincho ye chinsando chacha tamire sana igo mambe turatware dondo no konyoria nga nto ritukuria rero turachikurigiria amangana aria ya ukurinda abaroire ba cancer sinjo tukurigiria abantu nabange babiri bagutwara imichando mede naboko joranga umoroire naganetio bokonyi lakini njira ko ba handled ya bembe ose njira umuriro ya korendu ya banga teri ko kye ose ko iro ya ke inonya matuka ya si uko Matilda, by the way abantu abango konyoranga we are looking at those patients, we don't look at bari bako balenda na baro ko ba boosted because na barabwe no manyetenga when you have cancer igota ita very critical support like yani no wente kwegwa oburendi buri bwisaini bono kwanyoranga no n'abantu babwate kasi aho batigire era bacha gukurenda kwanyoranga umuntu orosire so no mbari babwata borori bunabega neta bakansa uka whichever the borori bono bwensi usimuro no kurenda mbotake tomoyo na inda abantu babwento so the support urwase chi family cyabo na even the community egera banyara ko bagwikirani amatukanya gusuka yabari babwate imicando buneyiga robot indore rwarenge ritukure gorosam ngorengi nkwanyarete koroikera asebono munyaroko yomo bwate emiaka 25 uyu bwate burire bwa cancer anyare ko baka gutwara umucando na ndokoranga cancer abwate cancer yorobere okoranga ya mwingire konyorani ga kurendwa na ngina korende enigo yegete wiki yaeta ngina akaba overwhelmed akaengerwa metokero konyoro kurendo murwiro gwetero a lot of pain aboko nyaranga nawe nawe wachakire kungusa yachaka kwa stress ekaikiranga ngina okonyora agastuka baka agakanse asirio bugima bwae oyo kurendo murwire osirio bugima bwae umurwiro yegango gucha kumurenda kusinjira ki abantu ababonete kurendwa na barabwe kiroko nyaranga nabwatu umurwire nere mwamuikange naliekera ko genda sumurwiro uri na motime chando ya nere kwanyoranga enjira nere mokomokonya yanyara kuguswana bono ayina rutura chikurigiriria ase egepini keiga ase kengese ekere bosio umancho morigereria kokobori ngato basagoska ugende gutigara ime yomoroberio ekero otogocha kosekero sam ndachi kubwato kasam na nde tonyora bagene igasi studio tonyara kurigeria amanganaria ya palliative care nga nchiraki abaroire bakorendwa ekero obaikire nga mbaganetio bokonyi bwa bantu bande korende sam ndoche mbaraiga bange torina bravo ime yomorobiri kuna bona Peter Omari Bena Jeria Kerubo Eriko Soro Frederico Gembo Omosori Bwegesusu Moya Nanda Marube Jeff Rasugu Caleb Rose Michemo Kemunto oya akwerukanga Adrian's mom Kemunto Surambaya Rosafi Roda Ruth Teresa Kemunto na Rose Michemo kwira na korangelianga Naftali Onyango neraso ya se umuroberio umoncho murigerera tokogenda ase omutimo komoke korende ekironda chikwirana nabagene ntonyare kurigereria nchiraki abaruire bagokonyo nene mono abaroire bari babwate uburiro bwiga bwa cancer nchiraki bakonyara kurendwa ekero obagenderete konyora amariogo na boigo ekero bagenderete gwetira emechando au eke erio kubwatukana kose ekurwa ase oburiro bwiga sam oika rituko riankyo aye toromrane enago sabaira maya kogentogendrete konyakwenekia ogosemia anene monasi amuriri bunayo yego mbemona sana kwirana tore tonyare kurigereria enjera yo kurinda abaroire ba oburire bwa cancer Edwani ya bugire
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri yechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegerie bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwate computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoro iga asamali tankuru kwa Alpatu Maliba mwalimu munene Ugitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotwa institute ni gwecha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyo bufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru linde banyore system cyo bufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo bwate aborokia bwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togosa. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokindubwao kerwasiririe omwanchwa igo bakorwa obokoreri ubuye bwebirengo by'echinse cy'amaiko bunabegerete na bunabakoremya igo bwate kigali kinye cyuka kire executive chariot ekorawa nigari aina ye Prado n'ekindi kinyinge kigali ekiganiro kikorawa na executive escort motorcycle chikasket chabo nchiria ugwanche buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kuruse bari ki video chingi ya igo bari magega yenye gitari ya ram nchuba koye obokoreri ubya samange ba kresimia se namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services umuremya chinga kichubukendo bwino no muchando bwino. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi bna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakere esimi 0796145344. Somebody kere email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchuo wekeronsi. Omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumatu ndia mono. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondobu na chimbusuro chirie chetembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokorabia na koburuga eliogosimeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao korwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milk na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboreme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Kisi nigo bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenyagitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwansubu bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne aye omwibori kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanine w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Gitume Lab asensema ya Community and Online Working imiye skuru yiga ya Keti nigotubwate